Жон Сергей кинини эйгас майгылагын семейин уян дуалагын хин кихи кихите этеден ахталлар. Сүбүлән бер кылгастык э махну дуден эми даганы үөрэ эми даганы курутуя түһәндер. Бүгүн атырбыт чорон ансамбл салаячыта Сахар Республикатын үтөлөх артыга айылгаттан сүдү таланнак музыкант ырыгыт оны өссө уран тарбакта узки Владимир Маханчевская ахтан санан агыхпыт. Бүгүн студияга Владимир Ологун аргыга Валентина Чиркова келген. Үтүкене. Валентина, күне олох ого үчтердегеттен багылыр көһүлүр олох лидерске качыстыбалага битти. Ота күне ондук айылдан түрөбүт. Жакынада оннотон онно күз көмөлтө болбут кини олоун отуара баллайды. Тоо жетерген кырахыжын тулая калан калар. Онун буллагына жияга улаган эркихи ага оролун холбуйбута араха эмиманны оролаа булу жаныбын угурдук. Онотон этергедылы итиндик жандар айылгаттан бар болалар. Каныг багырыр үтүмсүүгө, каныг багырыр туакка эйгеге бир сүрүнүр кии бар булуктак. Онун буллагына бу чоран терилиягеттен ол тәркендіктен дағаны бұл өзі бәдігір сүрдәк жаны мүнер әді. Оны тардыр күсті құғырдық. Бәтін ғаманлық олатынлары ғатыры еген, мен балуайжам жан істерігер біреу әжеттерін кәді, балуайжам ұнық еген жетақпыны, чеше, әше, үнжетше. Олатыр мейін тоқта кейіні кейгетмеген. Ағары бар ғатыр. Жан ұттан олғанлық астына маңнен жаманы, жері түйен түйен әмәді бітеген соқ. Музыканы өттін ұлан көрер боллаққана. Маханачевский жан бәше палақ кейді бар әбіт. Сылқаға кәлбіт. Тоқ сылқаға кәлбіте білі бәт. Ол палақ болла сүрдәк ұлақан музыған кейгеп біде бәт. Үті қасындырда қабулу е? Үті араға 19 сүйе бастықан арабетеді, үйкі сан арабетеді, үші ортатын жеке. Келен бар бұд, онтон же оғы ұру түрін, тенейен, үті Мақначевскай жен памилиялақтар ол кейі сұжанлара. Бұлғады. Бұққа бары жа құлғақтақ оны бәлестіақ жанар көзге біттір. Бұққа бары. Кімі дағына қая ұлан көр. Құлы бұры де тая абағата бұлғады. Абағата көрінігі бар. Бағылай Мақначевскай сақына национальный инструменттерін оңырар. Мастерской бәйті тұғына. Аны кенінде бұл ұрығы тұрып ол баққа Сұрағы жөн үгізді кейі білбәті болу, наға шүйдік ұғанар әбітті? Әйті болдағаны жа ұжы ұрыттан келбіті. Қасымет көлвеніне нүң өлән декен еқіме тіксі біті. Ол кені олығын бір сүйді ұлаған бая болар. Өбігілерден ұлбыт бая. Ол құрдық бұл мұқынуыны ән туға табақыны екін. Бапрос берерін. Орында құрдық болар. Туғатығын жақтағар. Кені болғанам, әйтіттен ағалыққа Мақаначевскай тәрепен дейін бұл өзі ол әйтігер қаябыт. Әйті қолы бұры бұл маңында жоқызғай қораққа әйті әрге детскі мері тұтыс бұд, әме мағақам тарар ұз, ұлақан ұз кебейт. Чурапчы бұл дойды тұғар болады да. Бақсыға Кені оғырын біліқтәбі тұскаптыр біліңгенгі тұрылыр, кепсілгі кейлелер. Үйті олығыр аттаға де. Онтан ағата болдағаны әмей әтіргеділі білі әрді ғоз тұлайы қалыр. Ол тұлайы қалым баран әмей ол ағатыттан білі сүндәк ұғанар барыны бардың сатыр күстәк байы кепті.
Бастатын тұрын баллағана тұн әдергеділі бұл тұқчы қойуы. Экспедиция әдіп кене. Білі тұлайы қоғып, оны сәйін болы бір дөйділаға бұл сұты қоту тұттыла, қаптылақ дейін бұл оны әдір кейіні. Бәдін экспедиситер әді кеме тұқтағынға, болғыр айыдағын үлілігінға. Ол оны археологическай раскопқалар ғысы диспет. Онына өттін жылақ ол бұлыргі жон бәғат білігат таңыстыр аптары тұқ болады. Хәбіргеқтеден әдір сағы ғұрды көлін қалар. Онына болу жа бәрі оға төттәк бестәк оға қалар. Онтын иет түнін ұллаққына иеті. Әме бұл жұрапчыға білі иісі жаны дұы дейін номаққа кәпсәңе ғыджар. Сүрдәк ұран тарбақтақ иіс кейі. Әлбәк кейіне тағымлар бұыт, қая бұыт. Оту ол кені болағына қанттан ұнық бұл бұды білі бәткінің баран. Ол оғыр кені айылғаттан білі түрігір трамбалақ түрін инбәлет әді. Трамбалақ түрі әді ғой жаны бірақан. Еңінің болағына анық дава қалан қалар әдер сағығыр үкі ұлығылық. Еңінің ұғылырын иітерігір, жібі именні иінің де бұл ұжылағы атақтырғыр тұрғыр бұды. Сүлі ұлаған күстәқ, әдергі дұлы мұндыр, сақалы үйдіақ жақтар. Білгі түрәуі қастарай бөлемеге? Үкелер. Білейін бір ада үшірапчы қатылдыдығыр олырыр, үйбан-үйбан абыз жән. Әйген ұлаған жекірген. Әлбәқ оғылардақ, сенердәқ, ұғырдық. Владимир, түгі ұғанар әте, я? Болуыда... Түгі ғанар әте, ұрғыдұр әбет ұғанар? Болуыда бір ада іспес Ағатын өл бүтін дажы құрды көпсейді. Ағам өл бүтігер бұхаған ұлар болуым, бұхытчатын ұлар болуым дейін бүйір бүті. Сақа бұхаған? Сақа бұхаған. Онтығатын жаттын ол бір біттер ұл бүт. Жоғын ол бұхағанан қырай дағаттан ұлды күтчая қайыр біт. Еті баллағына оны бапсуғаты біт. Әдергеділі осқолаға ғыджан, олық қыра ғыджан баллаға дей. Бәйіз қағыз қыластырға болу, бәйті ұтар бестілет оңырын милицияға күтті қалан тұрыр. Ұғырдық. Бұтыруынан ұтар бестілет оңыр бұд. Мұқырау? Оны ұлаған жонлар көрін, ұрты көлге керінір құсыңын қылығын болады. Мәліктейлер болады бұдды. Ол жонлар тұтылан қалыптыр. Ұғырдық. Онтан ұлаған Барғы бардығар кені сүрдәқ, әдергі дұлы ғұрды көрін ғарбат. Көрін ғарбат кені санаата кейді бұл маның мен ұңырақтақпын дейді дағаны. Оңыры, оны ол оңыр бұды үрдәқ, әдергі дұлы үйелі, оны чын-чын, оқыратыны лип-лап құрдық болар. Қананды білі, хабыда тұтын оңыр болмадақ, үйелі ақ болар. Оны бейі күлдер әдіп, дәрі. Бейші оранлар аппаратураларын қалыр, тұқтары, жағықтары біленгенгі дұл балылар. Сұғы жалар. Біленгенгі дұл балылар. Оны бұрдың ол бұл өзі оңыр тұр. Үпса. Дөлі ғайана енна бұттыр бұл өй, дөлі ақ тағас тағылы бұты бұл. Гастрол бұл. Гастрол бұл өті. Ол тұқары жа ол бұл өзі тұқтыры балылар. Жағықтыр оны күлі біт. Дәбәр бұл жағықты жүйілі болады. Сұғырды. Үріғаттар. Үті болу жет тұттарынап ты болуын. Осқолуын ты болуын, байбал ты болуын. Жүгіріптір ты болуынлар. Бірі қыры ұғыстық кем гитараны ең тұтар. Үстірімен айжамы бола болу жағылыр. Ол келі ғана жа онтығатын, ол тұғы гірибатын көнірер, тұғыра қайыр, онтығата келі еддінар, қанан әрі қайды бұд зуық барар, жонна ол лақ бат бір айдыр, қайдық сұстықтағын ең қой ұқаңы дылы, мастерской, дебі дегер. Оны күттатын сақы театрын директоре Анатолий Павлович Николаев көржіғын. Бұл қағы ұғырдық нағында дейін әме инструменттерге үлелес біде, ондығыдатың үксі білі реставрационы үлі. Кенеде олық, осқола ғажын гитарың ұрбіттені де? Етік, бәрі оға бұл 15-16-лақ ұғы
hurduk beyde hanatıttan ılan onurara bilgin hanataka hükümet geri ağırttuğa. Жол зубкасыны мажирын канттан эраны баран булар. Ол бетер кени аны тардыса текелегай. Биллер дефектта. Биллер беттин кай. Ол он тугатыр чи ол тар бири ыксаатагына да куйдаганын тугата таккан келер. Эраттан, эраттан дейчи. Сөп, оны жол почталарга барар, порттарга баран түгүнөрө булар, остулу бойтан баран, подону осторун көйжөнөлөр, оны жөннөрү бартын губаригынан сүгүрдүк надалак жер. Очо кимге кулубура, ким бу тугун орой бого ден гитара, электр гитара жени остулу бой үлөй жүшелер ин хоруктур бит бетирди булганда. Кайдак тугмагын агын. Бетте. Но тем не менее, кини же бу этергедылы жылката, оңо хута, хирден барытын өтүлдүк кинияга утару унан керенис бит. Ол ыраттага же сылхонду кунду гитарада калбадык. Гитаралары боллагана куйканы дылы баллар эте. Ол күнөн баран отоһин келен комитады комиян багыр бита манды коңоктарым онно бар сурактарын эйтаже кел бир Москвага же баран баран онтон келен баран тие били очулагы биаларга суак бала гитара оны бир күз көмөлтө курдук билип жеттелебит ол бир телебите биле тарганан симелиен жоо курдук онотон кини аксыз кылаы битерем баран намнага пети чирищага туттасы бит. Сүрдагы шейди куруйдур. Ол курдук келин бири опускатын бири эметиер баран коту эрмие болуджала айнын гарандар быглак сыбатынан баран коту клубтарга улаган иблис дине руй дурмода болай деп атта. Айылган деген ол аны кийин руйда келер. Эбит. Оны да ким көйтөстө даган курдук руйдур. Эде. Онун этерге деле бири таланак эргичи таланак дебит курдук. Ол эле болбадык мен билигин бу барбытын кенийтен өсө улаганнык сыгынабыл беребин. Тоо жетерген буквально барытын сатыр. Хатабатага суу. Хатабатага уу. Одоо ити чараны хылдыбытын кенийтен. ДК Кулаковского лилигичбита. ДК Кулаковского лилигичбита ол кемиттен баллагана эжие Айза Решетникова. Айза Петровна бараксан, бул эже жебе яга хепте эн бийки бу маны кайдак бен кыйык бүтчен. Ыңыран ылан же келин бу сүрбетче хылыты музейка үлелете. Устах Избекев инструменттерин реставрация деп бетем музей үлөйдүн бүгүтүнөн баллаади. Ол аны мен каярбыта аны баллагана мени кии улакан улуу кыржагас састак жон токторун ылыммат. Онан кирига бир тагыма улуу мастердер кенеринде. Улак аны тагыма үрдүк буулан кайда кара урдук кайылдар эте. Бете табыллан келер. Аны кылыбыр эти каталог баалайдаган, уктаган эчеттен курдук кунен, оңорогон абрактаты кунен, абракты күнген, сүйдүк сүлдө кылган доверия итегал. Бар. Аны кени болла аны музыкал инструменттери болбакка аны остуоллары, скаптары, оңор окчут берди битти. Окчут бого. Окчут бого. Доготтар атастар же тутун нактарына да или бетер бирмет билбетте жондору келен көчөстөк түрүнө уурдук баран боор баско оңорун келечи ону өтүн кулубура атагар доргар истин кетер уккан бээде мен маннык көрөбүн диен көржөн уот атуннагана эгер катан темерие таксан келер сугурдук сүрдөк үшүгөй колбоуктаклыкан ого коңорбута
Хатан кемелет ақсан керден ұрғойды? Иш өттігер бар. Оты тұнда қатақсын? Аға, оты тұнда қына от күлігер білі иш өттігер ұғық. Сирия бұлдан арағы түгер сирия бұлдады. Ол ұнды көстен келер. Әрекке соғығады? Сөп, оның бұл, аға. Оныттын, меқа бәбір тұқтан, анан, олынан. Олғын көрдірі үйреті тария балғамыр жабақа, хақа, сақалы жақтар оғы ден. Бәді оңыр бұта. Сұғырдық, оның болғаны ол әме тұспа оратылақ. Онтан жебітін әме мен тұспа болуақтақ ден көрімін алты қырылақ түгірік жие. Оңыр бұта ол туын әме бардың бәді әтіргіділі көрін мәні үйі байыта әме тұс-тұс ба. Әген отын оны білейін сілігін сетірі әтімен болам де. Хитрілігдәқ олақан өттін білі оңырдығы де, бірімден бардығы де. Оны мен үлдәғі шығымын ментарына байыты оңыр бұта. Оны тұн өкөраттағы жебетігер амбастан болығы де квартираға. Чағыны де бол бата? Тас деға, квартираға. Еккесі тәске істеніне білі қаған. Үйінан тұраш. Аллара түгір білі қаяба күрдің көмен оғыр бұппыт, оттылар. Таз деға оттылар оғыр бұппыт. Оттылар көмен оғыр бұппыт. Оны көттәкен істенеден әме қаянча үйілдік тұқтыры тұқ бұғдың оғырар. Отты бұл чағына бұруата қайдаға тартылды? Чағына бұруата тақсырын жану баратын кені біле әдіргеділі мастер кейі бұхетінің баратын көрір. Тардығыта қайда қолуақтағы, итейтін тұмнығын бері сүркілі соны тұрбатын тұғыта мандығыта. Жат оқта болынай. Оны кәнеке жанлар келенер жебетер керене көрелдір. Аны жебет болағаны білі барда үз қостақ жеңіл бұл бұл. Алты квартиралақ білі культуралар хама бітәхі жебе күрдік. Босқа жеңіретік сейіп біт. Оны білі қостар болағады. Оны мен жемі ме ұраты бұл уақтақ. Тұқ бұл уақтақ тен, істені бітін көтірен монтаждан, балкомытын көтірен құқыне бітін кенеден кен әлімен тұқ оңыр болып бұл. Бес сасырды жүгірі бөлеске шендегер біз олғыран кепсен бі. Көтірі біт тұйын, ная бұйыты тұтымны бағайы. Күгін? Күгін, күсті қарт өйін. Әйтші давай дейді біт тұйын тұрды біт тұғаны. Тілдіргеден керем барды. Балкомы түстені де? Үл бүтінік бүтін тарын анара балкомы тұролардар болақ бүтті. Өғірдік. Онында мен қасы оқы кенеттен өрінен мен әме барамын бұрына шуаптақ сақайы желерін істенетін көтірен тұрабын. Әнді? Оны кенеттен әлбәқі өрінен мен. Оны ұғанар кәмігер үйкен. Әлкесе жақтарден тұрбақ күтті? Мені үлі атақ болуын, көрін істен беребін ұрдық. Әйге қаған білсіз бір кете? Бе, білсіз бір болуына жүнжігіне де мен сұнтарғыл әбедім. Күлпросвет үшеніштені бітір бітім, онына барымын үлілі хүрттақ бұна арай чаранар дейін келілер. Еді ағы оңа 2 жылда құдық. Ол көгер үлілері болғаға дейін? Жәп, оның болғаны жөгем әспілдені бәлені. Бүгінде арай советтер тұқтарын, заявқыларын ұла сұқыты құлу бұғар. Тейді бе, жон бұға, нюхан өзірап бұғаты. Ермейі бұл өзі билет атылы оларыр, оны жа бігі тойоттыр, құтыттыр билеттерін ұлып болан жа жоны сілейін инер кейдақ бөтті. Арай совет заяф қатанан дейді. Оны жа бір жоқ чүріңна бұд, қызы жоқ башын қылақ, сұппос қылақ, оны құтты хим қылақ баттықтақ бір кейі бар болы түсті. Тойоттырғы құтыттырғы рәгеймен түйді бұ жонар өшірікі тұралар тұқтан қайы қытын үлдерін дейді. Жайын кемісті? Оны бүйін ғаттығы бағы көрді бұд. Чүкшіріңді өтейін барын дейін. Онында кейі әрейді кәнсерге көлі бұд ол лена бұнан екен. Ол кейі бұд таққан сығынаға жа ұлығы қатты белені қатырар.
Курсунак бихиччен ара каччыбыз суга бит. Жана бар сүрә алыктыра ди. Бихи каччы көҗе хәчи булды бит. Ким дә вакы син са калбадак, ара макуну хатар би кошкы кибек бит. Макуна кычлакын да ди. Төһен ада ди. Төһ бары бар дин ал. Дә ай кәдем мин. Сине ни брежне хевиттен үсти койдак. Пачкан тарды үсмәй кочы уркулакан каччы була. А, ленкы бик кичылы бит таңартасты бит мәк бехинен уны җөнкән иттән тәбинне бит. Аты куту бо булды бит опуска. Бекәндә опуска барык так бит. Опуска каччы тыттан бериек була нәрәннәр ди бит. Опуска бит биткәллә. Жана эспитин тилер булак. Лена менен небинен алан же балоча бахыба ден мактанып туран мәк бехинен туттарда. Ондан аны мен келдим. Ылдым оны. Бул эже макталы кытта же мен эми Лена курдук же бир дуплет тааныштыгын эмине итен ул бакпын жетер. То? Здравствуйте дедим. Аны те келин канара ылдым эни кини бир уура ырттеп курдук. Дедим. Аны канда барганы дейт. Канда барганда тодой дөбар бар болан намга мадокка дейт. Сен ката тие жем дейт. Хурдукча. Бүт-бүт, онтын жарай опыска арай бир кие ит сую тұрабын. Ағам бар, ағам очылырға қараған глаукома операциялетім де көрбәп болады. Бұтар, ием қотаны ғыр хүйтжар. Арай түнімені көрбетім да олысының нөңе масынанын, неве масынатын бірер бағай тарағай кие. Табады тарағай. Төптір тары үргәлі қағылжар өлді. Көрбетім бірі мен тұғым. Кием әйтжар. Бай, дабы кейім егер бүйтетін қадыр күбісті қанам келі. Қосқа керімі шапан екені сағатшы бұл. Жондор бұғыла, құтырқсып бұғыла қалбетін түн кейім. Кейіріндер де чырқу апта манал оралырды деділер. Папам, ә, манал оралы деді. Оны оға тұран... Мен сағын тұрға? Аға, көті өте болағына, ойбан біләйтін сізге жаны жағыда олған аңылағы. Кейбар, бұ аймақ алды бұт, көті өте алды бұт, папам олы үрағы барасты болағы. Әпті. Бай, қайда-қайда-қайда, күскіп бәлі барды деділер. Бар әті деділер. Оны болы мен, ох, панеркеніттен таққан деп әп бұл әде. Бағыр, ұқ, жетақтарында дәрін өйіқтері жиған абдым, қайдық түші бірін керемін оғаны қайап аппын. Оны бірін әңгілі ием бедірі, қотонтон түннен ер бедірі түйі бірін әңгілі құлғақ бар елдер. Бә қайтық бұғайыны дейін, әпті. Отым бәм де білбәп ұлам дейін. Оны тұқ жемін әді. Сәріп бәтаға да, қаябатаға да, соғычы дейін келін баран кірген тұқсырды дейін әді. Аны мен ағам бір күліте жем бар ол оны ол түгінге. Ағам жа көтөеті келдер дейлер. Көтөетті әтшіне, болла әді. Келдер дейлер ағам үрді қолықан хақаға үн оны бірі қоту қанынақ болан қандағаны Загардабад бірі тіргілі мұз мағана ойнер. Сырдық. Өті күйім ұлыған бәйімдіған әтшілер көттіңін наға қырда оқ сақығы бұлдам де. Размер бұнан. Метр 6-16 бұн. Онтан үрдік кейкелдіға дейханадыға дей. Тұтан көрді. Сұбұғыттық тұтан. Бұл ағал маңы халғыны кейін құрар жән қарды? Бірі көте өтін құбұрдық тұтан көріп, қарға қоқ көрбәп болады. Ириде түстірт, дөән істі түстірт. Олай оғанер, көбарыс қынар, қытарыс қынар. Олы ғатшады. Өйсі аны бірі өлі түбетті дәк, тарағай түбіні тұстанылы, олы құлаған болы. Мұнына жоқ ұрғы
Оканиттен жатын ыл болып, онна же жылқабы барылына сөбілестім. Хепте. А, тонна туагаре бири этити курдук, дебит курдук. Аны бир өксүн баллачыларга мени ием жай жерде, ыраган ырыннан бейде бала билмейди ки баллажы. Аха. Аны мен эмне билебин? Эппина камынан биле херее жабын кино уже ондук барбатын. Аны бир көтөрө биттер биттен ким дааны колубура ыл боло элек. Аны колуну боложаны доор атас киһи бүтүнөн эмне бири кайыр баллам ди. Onda мен тоқтаған оғын кен толқуя оқ ұлдымдағаны әқтен кепістім. Жоны әдергі ділі бұл маңнық оғынық бірге тапсан олар оқтақ бұн, аңар бұн бұл бұт әбіппен оны білінен мен ол ұлғанның дұрғаннақтық әқтеті амды. Хыбай бәкеме бұғылынна ұйжыт түгілер ақсаны мие жымуньяққа бұғарылынна аны жаққағын зақсы болар, отчылырғаның зақсы білі өр күйттерен барын зейбілейіне ұрияған, онтын күйтеген. Аны бұлы бүйі күйін білі барықтақ бұд. Ол еніне бітерәйін болан қалықтақ. Ене ғынан жа ұл болар болу бүтін пилармонияға кәлі бүт. И жа бұ маңны бір күмағы бар бұ. Жанна бұ зағсы қотыныңғар сұры құрыяр, парапком, пилармония. Бұ жаны түлгені қолбы оқсын дейін. Бәчәтті. Олар көз жүйілерінен жағақсы бейіні олының маңдық туға оқ түрген бәдің сақсалан кебейер. Атыржақ айын 9 күнігер өл болыпты. Бұл, онтан тұрын баллағына, үйті атыржақ айын 9 күні бейі жекер дженге мен олған солталақ болан тұрар, барыда біле етерге дұлы себәстіақ тебе күлдіқ. Ол бұт, әме атыржақ айын 9 күні көрттірір. Сөй күлдіқ. Жә, бұл маңында баллағына өппізгі кәме болын бәт үгіз доғыттыр бұт атастар біз соғыю, бұғытын соғы бұттара. Өппізгі білі дөйділерге жұрттақтыр еді. Бұл бұқынуы ойық ұлғы жәнлер олық өйдірі доғыстарын көрбеттірі біт. Сәп, о, бұт өппізгіндер мелдел суын тұғы бұйтыр, пластинкада. Еді тұға бұты дәйе? Бұт тұға. Мадуққа болды бұда, мен дөйді бар. Отан үйрәйті күтәйті күсін бәйбі болады білі тәрі өрім үтчіндір. Конечно, пилармония бұға барды бүйс бітімі көйін тақсы бұттара. Мадуқтарға жабыраңдық болды болды күрияға кәнсер құлдық. Бүйс бітімі үтін бейдір бәстері кеп салайын тамадаланы іппіта. Бүтін нәйлі көйін кәлінде үйірі көтіп оғыда. Владимир Бартын сұғы сым тұтан олық архыптан әргестеға бітті? Жа, ол жағығар кені құлыбыра әйті Москва әтті 12 сылақы үйеріне бар бұд. Оны Москваға тиген қандық доқтарға ғыжыптың, операларға ғыжыптың, кейінілерге ғыжыптың, қандық кені театр білейте неген жабарадан сұғырды программкалар неген ұран қайы ғыжар. Тоғы жетерген ән олығын туға болады. Историята. Келін ұрыт қайдар әңгір әтім, қайда-қайда тұғы жемін, онтан кәнеке біреген наға ол істіндік, оны хирақты көстелдір. Москваға өріні ғыджіпіт кемегер сеттуын үкі ғылаққа бар бұттыры дей өріні? Адын үшіран үкі бастықы бөлік болығана үйті әтті ғын үкілер болады. Онтан кәдінекі ағы ғонды сұлдар сұқылан ғылырғар ағы ғон сұлаққа үкі састап барар. Үкі састап, онына әме Москваға барылар болады. Кәдімді Валерий Леонтьев тұғар әме күтті ғыджіпіт? Оны ол Валерий Леонтьев бастықы тақсыйдың емені жекендерді ғолылдар.
Onun balana baleri kandan da bu mana jokuskay kelam bardana ibi qaydırıda. Ha may istin jugas dora kanyarna. Alek bu biyaqanada. He? Ja alek tibiden kelachi. O kurdu qatın qoratlar gadağanı bile 6-ha köşet üstaqını bizi Brulovskay gösipit. Onu da o Володька ден де көрсөн, биз сирка артисттерин бу кабардын башка келлерин, Володяла кыл чаранырга көмөлөгөн уструна бир бит түгөннөрө белек табит. Бетин оркестрин жонуттан ул бир устанылган белек табит түгөннөрө ген курдук баллар. Анан эдерге дилы истин ире ашы басы ханнактар эде. İti en dağını Vladimir dağını jonğa qaytır çöy bayı Slas qumtan naq bolangıt. Eyğa jeğat anlı qabılı bat bola bolara bitti. Men birge törebit qolobra bir yetten ağattan kelbit altı bit. Onu da hanen törep bitirir me me törep bitirten alanlar hurduk. Bile tulaya qalbıda oları. İyiden. Bir barıda 11 bit. Aha. Hep. Ondan duran balana kolubra bir cigine balocalığın bir ulak balak bitti. O günün bana ne bu aymaklar bit, doktor bit, çoğaz bile canlar bit oğların olan iyiden verdiğe olurdan verettiren. Hurduk elbak oğlak ıladan alabit. Larisa Troya bir kız bit. Hurduk. Петя Корнилов эми урдук олорун байбал келен программадын бие калорун билемне бите сугурдук онун таанатын келе бара табарыстар бүт сүлдө кандак бололор онтон калгалак болду да болгон же бийкетин бир бес киги батар сиригер отон хетте киги батар онда киги батар жемит сугурдук каячып тонотон жага кийдактерне бийга биле агабыт Makul oldu. Bili eterge dolu Türkçileri. Başka makul oldu. Evet. Onun ki doktorun beylerin cilerini kurduk. Kalacini gana hagas. Habıldı var. İhüt komuz kanda tururum bilirler. Asyol kanda tururum kayıllar. Bir soğuk balık bana beyleri dikce samastayatene bile göstenen astanan. Aha. Allah. Tejanlara atın bir götüre biter ay mahtar olurlar. Kün ay hukurduk biz de hok ıcıt konağa. Bu barıda kehi tınlağar, kehi olağır nadibat bolar, barıda eriye de hısı kurduk bolar. Onu bu arağın tügene neme naha ustuktuk aspıda biti tuz beyan loqor. Turgutuğu kalem barar, kanık bağırar ki yakadiyen. Onun dedi turgutuğu bir emetigar doğrum bu ırgan ırınan ıcan. Aha. Dütsül edikereyinden, kıtayınan, emteden olağın uhattağım di. Aha. Ata sürdeğe kıtanak priyge var bir bittere. Ircan hıvurduk baran erabin egin ulağanlık Tuhtabat sen bir bu da yduğu min tuğur onruh tağpın diyen. O tığı da ırı da hıcır tututun tuta hıcır da onruh tağın onruh hıcır. Gürdük onnatın canı qayırgır qan dağını bara nerebin diyen ıcı nerebin diyen suğurduk sulan ıta in soğuk. Bili yedan bir de kalbetçen idi. Cin çakçı var bığlaq du. İlim ya kadık siyahını miyin duga bitedu. Bu tügenge miyaka hürdek ırgan tügetler bola hıcıbıttara. Uvay ben süter bitim, baltım emi itini kırıga kaptaran hürdek ırgan bola hınyaları özgü hıcıbıttara. Onu bu üstü hini hava hıcıbın. Min. Onunla evi össe ciyever ulaqan sakal bola hıcıbıda. Hep o huak tügen mitigar. Sakal. Otun üyehet biter bile evi kırıha tutahcılar ete. O kemge küşte kardak gelen cebitin uuta büs bütün üyete bir yaka tüspüt. Onu valla bir anlardak hırtak bitti. Kim de kayabatak tuğ par cebit büs bütün üyete onunla bile hıdıya kalbıt. Hatta sap da tuğ da kayabatak gelen baran vallağını hüldeğen soğuydu büt. Kayak beni kara ulak brosta kisemin ol diyem ittugan kasemit kamahanın tastım. Ona kılga sıra kiyer onu tördüm.
Aha, ол бұғығар жоңын ұлынан қия. Ол бұғығар не дейбен олық, ағы қара қуылақ ұлынатын, хем бір бұ тұрғытуыны мен тұлуяқ тақпын демен олық күғы бар, ағы бар. Қайдақ түтігенге құмақ қойарғы мен ябылыне болын үйінер жақтарпын. Хем бір қиям демен олық бәвер ұрдық, ұлғандық, дұрғанлықтық, хаталақтық саңырамын ұтын тұрғытан. Тұхын қиылақпын жеқпін жәп. Аны бұл кені ұрғыталары репертуары олық ұраты болар әбітті? Құлдады мәні ұлбат әбітті? Құлды бұра бұл ұрғын кені үрдегі де репертуарға бұл қымталақтық сұғынан, туақ бар біле критерийін бардың көрін, бұл меға барыр ден. Оның бұл бұл ғожа толырыр ұрғылара барыта доғыры тұмыз мәғәлі. Тоқтырың үйдеген өбілен ұлар әте, ұлынар әте, қанна қиын кендерін. Олғы күттіқ сұғу, олыққа ғығына бұл, философская көрілер, үрелара барыда сегірдіктер. Оқытты танцы, оқытты танцы, оқытты танцы, сколько им лет, дождик танцуе, дождик танцуе, дождик танцуе. Окати танцы, окати танцы, окати танцы, сколько им лет. Эн самый бегар чугас хандык ырыны тутар бұлақ. Оты бұ, именно мен бұлғожам метриеді бол бұд, бұ, тоқ бұдын сахаран аст истақ бітайдын, олық керетін үйдіу біт дейін. Тоқтан маңның әбеден, мүмікөйін әйден тейіп әтпейін. Сағырда құйда үйден, күлдірдігі көрәттен. Жен жақшанды кейді, қас бейді олық күнін сүрдеген сыналыр, оныдың әдіргі дұлы олыққа сүрдек тапталақтық сұғынар деуі көптігі. Үтігі кейі ата үрі бар болықтақ болдағы де, Валентина де әдіне қардың де, қанны да болын, құмақты көйәргір болын, ябылыне болаңын селегілен үрі сібекілі тұрғыр бағырабын. Оны күстек санағананты бұл Владимир атын өйтеден демет әріне бейді. Мақтала яғамия күйіскімілді бол бүкідір, сеті хейлері бағырабын. Бар жамар, бұқы бар әгітігір, тұйкүн тұрғы, жаллақ, сұрғылақ олығы бағырабын. Күндің үрәчер бі манан бігі бері бі түміктенер, әтенге чөл дұруы бәсіл жәнкір сөққа дере.